Azul, akka tettwalim, c'est une vue panoramique i d-nxeyyer, ad wen-tt-id-nesɛeddi di YouTube. Newwi-tt-id seddaw n Yirǧen cwiya. Barrage Takseft i d-tettwalim akkagi. Ar tama-yin d tamdint n Tizi Uzzu. Ansi ad tt-id-nesseqreb. Voilà. Yerna Tizi Uzzu, ar tama-yin Wad Ɛisi. Donc c'est le barrage, barrage de Takseft, akka t-id-tettwalim. Yenqes cwiya niveau-ines, yenqes aṭas, ɛla kulli ḥal. Mi d-ttbinen yexxamen i ukessar-ina, ixxamen niqal iɣummen waman. Donc voilà, nna-yas ad wen-id-nefk au moins dqiqa-yakini di YouTube, umbeɛd ad d-nuɣal s ttṣawer nniḍen icebḥen kter tiyakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat, abonnez-vous ar Kabylie News Télévision.